dagiti proverbio sangapulo ket pito. Nasaysaya at ti mangilaban anatal na ti panunot mo, ngem ti makidaya iti balay anapno iti riribok. Ti masirib nga adipen maiturayan na ti awan serserbina nga anak ti apuna, ket makipagtawid kadagiti sanikwa. Maguguran ti balitok ken pirak, babaen iti apoy, kas iti panangsuot ni Yahweh iti puso ti tao. Denggen dagiti managdakdakes dagiti dakes a panunot, ken denggen met dagiti naulbod iti kinaulbod. No pagang angawam tinapanglaw, insultuem ti Diyos anang aramid ken kuana. Madusa ka no katawaam ti kinadagsanggasat ti maysa a tao. Ipanakkel dagiti lalakay dagiti apukuda, akas iti panangipanakkel dagiti barito kadagiti ammada. Saan nga agulbod ti mararaem a tao? Awan met tinasayat asao ng isawang timaag. Adda dagiti tattaw ang mangipagarup akas la salamang ka ti pasuksok. Patyenda ang maramid na ti uray anya abanag. No tari gagayam akayat daka dagiti tattao pakawen ni midano makabasol taking ka. No lagipem dagiti bidot ti maysa a tao madadael ti panaggayemyo. At adu ti maadal ti nasaririt a tao iti maminsan a panganakatubngar na. Ngem ti masursuro ti maag iti maminsang agusot a panakasaplit na. Dumteng ti patay akas la naranggas a babaunen kadagiti managdaktakes akanayon amang patawod iti riribok. Nasaysayat ang masabat mo ti ina nga uso ana ipanaw dagiti urbon na ngem ti maag a madamang agar-aramid iti niloloko. No dakes ti isupapak mo iti imbag pulos a di mo tong mapapanaw ti dakes iti balay mo. Ti panangrugit ti supyat mayaring iti panakaibwang ti danom iti tambak. Sumardeng ka sakbay a dumakkel ti susik. Agpada akagura ti apo ti panangilunod ti awan basol na wenno ti panangipalubos nga agtuloy ti kinadakes. Awan serserbi nga aggasgastos ti maag iti panagadal na agsipud ta awan tinakem na. Ipakita kanayon ti maysa agayem ti panagayat na nayanak ti kabsat at tumulong iti tiyempo iti rigat. Tilaeng tao nga awan nakim na ti mangikari abayadan na ti utang ti kaaruban na. Ti panagayat iti basol kaslay ti panagayat iti riribok. No kanayon ka napangas agbirbirok ka iti riri. Ti agpanunot ket agsao iti dakes awan tinamnamaen na naimbag no ti pasig a didigra. Binig aladingit ken sennaay tilak amen ti maysang ama aminamaag dagiti aramid ti anak na. Agtalinaid ka naragsak no nasalunat ka. Maininot ka matay no kanayon analiday ka. Awatem tinakillo nga ukom ti pasuksok. Amaited ken kuana iti nalimit ket saanen a mapaikat ti hustisya. Ammo ti manakem ti tumutop nga aramiden na. Ado ti irugi ti awan nakem na ngem pulos awan ti maibanag na. Ti maag nga anak paglatinggiten na ti amana. Nasaem a sensennaay ti ipalakam iti inana. Saan arumbeng amultaen ti tao nga awan basol na. Mabalikog ti hustisya no madusa dagiti naimbag at tao. Saan akanayon nga agsao ti tao nga agtalek iti bagina. Ti tao nga agulimek adda naan anay